Shalom, shalom bene data. Nde kandi basuhuza ngo ubuntu bw'Umwami Imana yacu bukomeze bubane namwe aho muherereye hose. Twongere gushimira Imana itwongeye uyu munsi mwiza kugira ngo tuwishimiremwo, kugira ngo tuwunezererwemwo, kugira ngo twongere tuvuge kugira neza kwayo, kugira ngo twongere tuvuge ineza yayo, tubona uko bukeye n'uko bwije. Turashimira rero Imana. Wowe uri ahantu urwaye, wowe uri ahantu ushobora kuba uri mu bibazo bitandukanye, ndakubwira ngo hacariho ibyiringiro. Imana yacu iracahari kugira ngo yongere igire ibyo ikora ku buzima bwawe, kugira ngo yongere kugira ibyo ikora mu buzima bwawe, gukize, uhindurire ubuzima, kwimure. Nimba ijoro ridahora rihari, ni ukumenya ngo burongera bugaca, no guca buraca. Rero ikintu cyose waba urimo muri kino gihe kitakumereye neza, kitakoroheye, izera Imana. Imana irahari, data aracakora kugira ngo yongere atugirire neza. Rero reka nkuko twabyemeje muri kino gitondo, twongere dusangire ijambo tugiye gusengeramwo muri kino gitondo. Uyu munsi Imana yaduhaye dusengere muri iri jambo. Turasengera muri Zaburi ya 51. Turahera, reka duhere ku murongo w'9. Aravuga ngo kuko ari wowe buhungiro bwanje Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cago kizegera ihema ryawe. Kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurinde mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge kw'ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Haleluya. Ndashaka rero dusengere muri iri jambo, tubwire Imana ngo ni wowe bwihisho, ni wowe buhungiro bwacu, ni wowe duhungiraho tugakomera, ni wowe duhungiraho tukambara imbaraga, ni wowe twagize isumba byose ubuhungiro, kuko tuzi ko atahandi hantu na hamwe, Dawidi yarabizi ko atahandi na hamwe ashobora kubonera ubuhungiro buri sure, ashobora kubonera ubuhungiro bwemewe atari muri Kristo, atari ku Mana. Ushobora guhungira ku mwana w'umuntu, umwana w'umuntu ugasanga rimwe n'umunsi yabyutse nabi, canke yagize uwundi mutima utari uw'Imana, hama wamuhungiraho ntagire ico akumarira. Ariko ubuhungiro nyabwo, aho duhungira tukaba sure, ni muri Kristo, ni ku Mana yacu, umubyeyi wacu, data wa twese, udukunda urukundo rutari inconditionnel, dukunda urukundo rutagira akagero, rutarondoreka, rwa rundi rwatumye atanga umwana wayo w'ikinege. Nuwo rero duhungiraho. Niho David yavuga ngo kuko nagize Uwiteka ubuhungiro bwanje. Amahano naho haravuga ngo nuko nta kibi na kimwe kizigera cegera ihema ryawe. Ndashaka dusengera isengesho, ubwire Imana ngo ndashaka ata kibi na kimwe cegera ihema ryanje, ukumire ikibi cose umwanzi yategura gushaka kwegereza ihema ryawe. Muri kino gitondo ubwire umwanzi ngo nta kibi na kimwe, ibyo uri kuraplaninga byose by'ibibi, ibyo uri kuratekereza ko byatugeraho, ibintu byose biri mu bitekerezo by'abantu batekereza ko uzashobora kugirirwa nabi cyangwa utazagera hariya, ubwire umwanzi ngo nta kibi na kimwe kizigera cegera ihema ryacu, nta kibi na kimwe kizigera cegera urubyaro rwacu, nta kibi na kimwe kizigera cegera ubuzima bwacu, nta kibi na kimwe kizigera cegera itorero, nta kibi na kimwe kizigera cegera ibihugu byacu. Turabyatura tubivuge gutyo, kuko tuzi ko bifite ububasha n'ubushobozi mu isi y'umwuka. Birakora. Reka umuntu wese ahari abumbura akanwa dusenge iryo sengesho. Ahandi naho yavuga ngo kuko impamvu atakibi kizigera cegera ihema ryacu, aravuga ngo kuko uzategekera abamarayika be, azategekera abamarayika yo kukurinda ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Haleluya. Reka rero dusengere isengesho, tubwire Imana ngo Mana, turakwizeye, turakwiteze, turiteze kukubona uturindira, urinda amahema yacu, utegekera abamarayika kuturinda, utubera ubwihisho buri suri budakoze isoni. Turaciye bugufi rero Mana imbere yawe muri kino gitondo. Turongeye turagushimiye, turaguhaye icubahiro,
turavuze ngo reka ubwami bwawe buze, turavuze ngo reka izina ryawe ryubahwe, turavuze ngo reka izina ryawe rishigwe hejuru. Erega nta yindi mana iriho ihwanye nawe, erega nta yindi mana iriho yo kwizera atari wewe. Ni wewe dushiramwo ibyiringiro byacu, tukizera ko ejo hacu hari assuré, tukizera neza yuko ibyiringiro byacu bitazigera bidukoza isoni, kuko ari wewe watubwiye ngo ni wewe mana yo kwizerwa yonyine. Ni wewe twiringira tukarema, ni wewe twiringira ukaduhindurira amateka, ni wewe twiringira ukatwubaka. Nta yindi mana iriho, nta yindi mana iriho mu biriho byose. None Mana, turaciye bugufi imbere yawe, turaciye bugufi imbere y'inyonga zawe, turaciye bugufi imbere y'amaso yawe. Gitare c'amahanga, bwirukiro bwacu, ni wewe gitare, ni wewe gitare, ni wewe gitare twubakaho, ni wewe gitare twubakaho tukarema, ni wewe gitare twubakaho ntidukogwe n'isoni, ni wewe gitare twiringiye muri kino gihe. Turazi neza mwami wanje ko atawakwiringiye ngo yigeze akogwa n'isoni. Nta muntu n'umwe yigeze akwiringira yigeze akogwa n'isoni, ahubwo bakwiringiye bose bahoranye muco mu maso habo, mu maso habo ntihigeze hagirwa hakogwa n'isoni. Rero mwami wanje, muri kino gitondo turazamuye amaboko tugushimira kubw'ubwo rukundo rwawe niyo neza yawe. Turazamuye amaboko muri kino gitondo dushima iyo mpano y'agakiza waduhaye, tugushimira ku mpano y'ubuzima waduhaye. Turaciye bugufi imbere yo tugushimira mwami, turavuga ngo reka izina ryawe rishigwe hejuru, reka ibihumeka byose bicishwe bugufi imbere yawe. Tuvuge ngo nta yindi mana iriho, twifadikanyije n'abamarayika n'ibinyabugingo kuvuga ngo urera, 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 urakiranuka mu byo ukora. Ni wowe urengera batagira shinge na rugero, ni wowe ugirira neza, ni wowe uca imanza zitabera, ni wowe utubera amaso, ni wowe uyobora intambwe zacu, ni wowe uhagararana natwe mu bihe bikomeye no mu bihe byoroheje. Niyo mpamvu tuguhaye icubahiro, ubwoko bwawe buciye bugufi imbere yawe bukubwira ngo nta yindi mana irihwanye nawe. Rero mwami, turaje kukwinginga kuri isengesho ry'uyu munsi wadusize ku mutima, turakubwira ngo reka utubere ubwihisho, kuko ari wowe twahisemo kutubera ubwihisho. Reka ukomeze duhere ubwihisho, ni wowe bwihisho bwacu. Turahisha abana bacu muri wewe, turahisha ubutunzi bwacu muri wewe, turahisha ubugingo bwacu muri wewe. Umwanzi ntakabuvogere, umwanzi ntakabwegere. Ni wowe bwihisho bwacu, turihishije muri wewe, turihishije muri wewe. Nkuko David yavuze avuga aya magambo, hari aho umwanzi yaramereye nabi, umwanzi yaramereye aravuga ngo nubwo bimeze bityo ndaza aho ndibwihishe, ndaza aho ndibwihishe umwanzi ntangereho. Rero turihishije muri wewe, turahishije ubutunzi bwacu muri wewe, turahishije abana bacu muri wewe, turahishije imiryango yacu muri wewe, kugira ngo umwanzi latala bolila sandila bolinda lasaya lotala bolila sodili libondo lozolinda lasali ya boshaya. Ni wowe bwihisho, ni wowe bwihisho bwacu uri suri, ni wowe bwihisho bwacu twiringira, twizera ko ata muntu yatugeraho twihishije muri wewe. Turagushimiye rero mwami wanje kutubereye ubwihisho, kutubereye ubwihisho. Imyambi yose umwanzi yakohereza, imyambi yose umwanzi yakohereza, turavuga ngo ntabwo izatugeraho, ntabwo izatugeraho, kuko ari wowe gitare twihishamwo, kuko ari wowe gihome kidukingira imyambi yose y'umwanzi. Ndagushimiye, ndaguhaye icubahiro, ndavuga ngo izina ryawe rishigwe hejuru, reka izina ryawe ryubahwe, reka ubwo bwami bwawe buze. Haleluya, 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 haleluya. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro, turagushimiye, turaguhaye icubahiro, turagushimiye, turaguhaye icubahiro. Turavuze ngo reka ubwami bwawe buze, turavuze ngo reka mwami wanje duhishe. Turongeye turaguhamagaye mwami wanje, turakumira ikibi cose gishashasha kwegera ihema ryacu. Turavuze ngo reka nta kibi na kimwe kizigera cegera ihema ryacu. Turakumira ikibi cose ku bwoko bwawe. Ndafata
ndafatamira imbaraga zose z'umwijima, ndafatamira imigambi y'umwanzi muri kano kanya. Ijambo ryawe ryarambwiye neza ngo waduhaye ububasha n'ubushobozi, waduhaye ububasha n'ubushobozi yuko iyo tuzabaha byose ngo mu izina ryawe bizaba uko. Ndatatanya rero imbaraga z'umwijima, ndananiza gukora kose ku mwanzi. Ikintu cyose cyakwegera ihema ry'abana bawe, ikintu cyose umwanzi yashaka kwegereza ihema ry'ubwoko bwawe, ndadeklara sans effet, ndadeklara sans effet ngo ntabwo bikora, nta mbaraga biri bugire ku buzima bwabo. Iryo hema rirarinzwe, iryo hema rirashinganye. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo uzatekera amarayika bawe ngo baturinde. Ndagushimiye kubwo abamarayika wohereje ku bwoko bwawe kugira ngo barinde amahema yacu, kugira ngo barinde intambwe zacu, kugira ngo barinde imirimo y'amaboko y'abantu bawe, kugira ngo ibyo bakora byose bigende neza, kugira ngo barinde mu ngendo bagira za buri munsi bagenda mu kazi, kugira ngo ushigikire intambwe zabo. Ndagushimiye, ndaguhaye icubahiro ko atakibi na kimwe, ko atacago na kimwe kizigera cegera amahema y'ubwoko bwawe, ko atacago na kimwe kizigera cegera amahema y'abana bawe, ko atakibi na kimwe kizigera cegera amahema yacu. Turakumiriye, turakumiriye, turakumiriye mu izina rya Yesu Kristo. Reka witegekere mwami, tegeka, tegeka, tegeka. Ijambo ryawe rimwe gusa ribasha guhindura amateka y'ubuzima bwacu. Ijambo ryawe rimwe gusa ribasha guhindura amateka y'ubuzima bw'abana b'abantu. Reka utegeke ijambo ryawe rimwe gusa, kuko tutazi kubigenza, tutazi nuko ubikora, ariko itegeko ryawe gusa rihindura ubuzima bw'umuntu mu kanya nko guhumbya. Reka rero Mana yanje tubone kugira neza kwawe. Amahema yacu ahora arinzwe, amaraso yawe abe kubishimajyango by'ingo zacu. Ndadeklara icubahiro cawe, ndadeklara ubwo bwiza bwawe, ibendera ryawe, kubaho kwawe. Reka mwami wanje bitegeke, reka mwami wanje biganze. Ndagushimiye, ndaguhaye icubahiro kuri Imana iri kumwe natwe, kuri Imana iri mu ruhande rw'ubwoko bwawe. Ndagushimiye rero mwami wanje ko bagiye mu kazi ubahaye umugisha, kuheza gibi maboko y'abantu bawe. Reka batera imbuto kandi bunguke, reka ibyo bakora byose bigende neza. Ubarinde impanuka, ubarinde ikibi cyose. Turasenya umwuka w'imfu premature, turasenya umwuka wose utakuvaho. Ikintu cyose kitatewe nawe kuri uyu munsi reka kirandugwe ku buzima bw'abana bawe, reka kirandugwe, reka ntikagire mwami wanje impact ku buzima bwabo, ahubwo bagendere mu butsinzi bwawe n'umunezero wawe. Icababuza amahoro, icababuza ibyishimo, reka kiburize ngo mu izina rya Yesu. Buri muntu wese agendana insinzi n'ibyishimo, agendana insinzi no kugira neza, agenda abona ubuntu bwawe bugenda bumwitangira imbere. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro kubw'uyu munsi mwiza uturemeye wo kwishimiramwo, kandi wo kubona abamarayika bawe badutegekera mwami wanje, badutegekera mwami wanje uburinzi, baturinda ikintu cyose umwanzi yatega mu nzira. Urakoze Yesu, tuguhaye icubahiro, turaguhaye icubahiro kuduhaye imbaraga zo gukomeza gusabana nawe, no gukomeza kuvugana nawe, no kuba ku birenge byawe, no kuba ku birenge byawe, no kubera amaso nibyo waduhaye. Urakoze gitare cy'amahanga, turagushimiye kuri kumwe natwe, kandi ku burinzi bwawe n'ijisho ryawe ryiza rikomeje kuba kuri twebwe. Tubisenze mu izina ryawe Yesu Kristo wapfuye kandi akazuka. Amen.